Dedim bak gidene kadar bir tek kelime konuşursun seni siker yola atarım dedim bak. Yemin ediyorum dedim kafanı gözünü de kırarım. Tamam dedi bindi arabaya Allah'tan da bir şey yapmadı. Sen dedim arabanın anasını sikeyim dedi. Onu dedim amına koyayım dedim. Götüye gidiyorsan gel senin de amına koyayım dedim. Harbiden çıldırdım. Daha bir şey demedim amına koyayım. Abi konuşurken Apo gibi kaşlarını çatıyorsun. Vallahi huylandım bak. Ketum ben sana bir permaban atıyorum. Allah'a emanet ol kardeşim. Güzel kendine iyi bak. Görüşürüz. Pas versene oğlum. Nasıl veremem ne koydum atıyorsun taca gidiyor ibne. Kardeşimsin. Ne diyorsun? Abi mükemmel bir şey ya. Değil mi? Yemin ediyorum. Sanki akvaryumun içindesin. Yes! Yani Rabbim yani kuluna yani yükleyemeyeceği, yapamayacağı sırtına yüklemezmiş. Yani çok yükleyemezmiş, yani yüklemezmiş. Yani böyle bir durum varmış. Ya hadi bir suçum yoktu hiç benim Allah'a şükür. Hep Kader normal suç. Adamın bütün suçları. Ne mesela? Ya işte gasp, sahneye tecavüz, yaralama, ölüme teşebbüs. Böyle rutin yani. Hafif suçlar. Öyle kötü, yüz karartıcı bir şeyim yok Allah'a şükür. Türkiye'de hop düştü. Aman hocam Düştü. Vay kadın alayım oğlum adam da nadir seviyorsa cama ne yazdırmış bak hele. Sadece burası dahil hayatım Rabia'ma rezerve. Ne diyorsun oğlum bu nasıl aşkımış lan Kayseri'de mi lan? Vay yavrum. Rabia neredesin? Helal olsun lan. Mutluluklar. Vay İstanbul vay. Şuna bak lan. Vay kadın alayım lan. Nasıl terlikler varmış, nasıl ayakkabılar var. O ne oğlum? Çoruh Mustafa'nın torununun ayakkabı terliği gibi oğlum. Havale lan gemi gibi oğlum. Ne diyor oğlum? Aa üzüm allanmadan, siyah üzüm ballanmadan, kız seni anan kocaya da vermiş. O ne lan? Anayın ne diyorsun oğlum git. La oğlum bu yükü nereye yıkacaktık la şura mıydı adı neydi oğlum kağıt. O ne lan? Siker. Ne diyorsun oğlum kaç lan kaç ben oraya yük mük indirmem oğlum. Nasıl koyun oğlum? Şuna bakın aynı Çot Binnaz'ın Çot Binnaz'ın oğlu Korasan'a benziyor oğlum. Hala la bunun ırkı cinsi ne oğlum? Binnaz'ı tanıyor ha? He Çot Binnaz'ı tanıyor. Oğlum kurt bunu görse mesleği bırakır oğlum. Bakın la. Ne eksiydi oğlum? Baldırcan, domates, biber. Bunları alayım sırayla oğlum. Vallahi listede yapmadım la. Kafam karışıyor oğlum. Baldırcanla. O ne lan? Ne diyor oğlum? Güt oğlum ben bunu al. Alo. Nerede miyim? Pul biberin önündeyim. Siz neredesiniz? Hadi gelin hadi pul biberin önüne gelin de gidelim hadi. Aman kızım seni sabah sabah okula getiriyor da senden herhalde bir bok olmaz bu gidişle. Ne diyor? Dur kız. Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim seni orada bulurum bak. Çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk. Bizliği çok özel yemek. Nerede? Spotify yemeği. Spotify yemeği. Evet 10-12 tane şarkıcı davet etmişlerdi biliyorsun. Biliyor musun? Yo. O zaman seni davet etmediler. Bana ne? Peki bir şey söyleyeceğim. Neden 10-12 kişi davet ettiler sence? Çünkü Vallahi var ya abi. Sana şöyle bir şey söyleyeyim. Beni hani zerre kadar ilgilendiriyorsa ben burada böyle taş olayım. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. Orası bir çocuk. Şimdiye kadar ben hiç hamburger ve pizza yememiştim. Burada hamburger ve pizza ile tanıştım. Gerçekten süper. Balıklar ve akrepler gibi tehlikeli bir durum. Uyku senin zürriyetini sikeyim ya. Ne geliyorsun ne gidiyorsun yarın işe gideceğim amına koyarım bak. Ay aşkım bir tane adam vurdum. Yerim seni karım. Kocam. Karım. Takımı da benim kocam taşıyor ya. Herhalde yavrum.
Biliyoruz bu işi. Ay aşkım öldüm ya.